zeg. Dat waor 'nen echte kiloknaller, wo ich tegenop knalde. Hey, en die hawwe van die sjieke tattoos op de tattoete. Jao, die had Ronnie. Doorgestreep. Wèts se dat? Nae, kins se. Jao, lieve Henkie. Ouch doorgestreep. Hie op de rechter, dat is veur uch de linker. Fabrizio, finito. Jao, Love Ali. Zèk mer, wie 't mit d'n Ali is aafgeloupe, kós ich net neet zeen. Nae, de vaan hing neet te veure. Der Gemütlichkeit ein Eins, zwei! En nog eine kier de vogels. En nog eine kier. En nog eine kier. Die hand in de loch. Wat ein goeie, die hand in de loch. En koes op en neer. Come on! Hey! Hey! Lekker. Dit is lekker. Manne, zeet geer nog normaal? 't Is kwarteer veur 12 en d'r staon nog te zoepe, hè. Effe ein vraog, effe ein vraog. Manne, boe zien de dames? En boe höbbe die dames altied te zien? Wat doon de manne? Zeet geer verkes? Dat zeen gewoon, heerlik. Gelök höb geer nog neet al gegaeve, roep neet nog de nationale. Laot 't steentje op 't leve, laot 't steentje op gelök. Höb geer nog neet al gegaeve, roep neet nog de nationale. Ich waor 't veur allein, veer loerde toen nao ein. Veer spraoke van de leefde, 't waor toch zoe fijn. Mien leve druim die dach, dat had ich noets verwach. Zie keek mich aon en zag: "Hie höb ich op gewach." Gelök en de lach. Ich wis nog wat ze zag. Ich vertrouw op dich, bring mich noe snel nao hoes. Mitzinge! Manuela, Manuela, Manuela. Oeh, Manuela! Hey! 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 Vergeet 't door de nach, de radio wilt zach. Veer zote toch in Jemtreed in Lichtenfeld. Ich pak 'm in mien vel en reed op mit z'n hel. Ze lachte nog hiel blij, mer toen waor 't veurbij. Een auto op de rol. Ze reje aan de bol. Wat höb ich door die sjöld gewoon gedoon. Manslui, zinge! Manuela, Manuela, Manuela. Oeh! Die Zola, die lik dao in Sankt Pauli, in Sankt Pauli, ho, lik papa. Die Schnatze, Knatze same mit die Volley, veur die tösse, ze zeen al. Ich wou 't zieke wie 't waor, ich bön al bij nach. Mer wat ich dao te zeen kreeg, dao had ich noets aan gedach. Zoe'n bietje dat roop mich al gauw veur mien familie. Dao zègke ze: "Ein lekker waif, die is zoe lekker wief." Mien Zola, die lik nog in Sankt Pauli, in Sankt Pauli, ho, die lik papa. Die Schnatze, Knatze same mit die Volley, veur die tösse, ze zeen al. Dutje beer, dus ich zing dao allemaol. Hielemaol, hielemaol niks. Hielemaol niks. Hielemaol niks. Hielemaol niks. Hielemaol niks. Hielemaol niks. Jao, dat is hielemaol niks. Jao, dat is hielemaol niks. Hey, gezelligheid, dankjewel. Oh, wat is noe mat? Zónger ingel en duvel niks hel. Wie kins se neet zónger gewiech? De teletext. Wat is 't gooj? Kale kop de keuper. Zónger erg. En wat is happy krach? Zónger ieder en nacht. Manslui, wat zinge v'r dan? Hielemaol niks. Wat is dat dan? Hielemaol niks. Jao, dat is hielemaol niks. Jao, dat is hielemaol niks. En v'r zinge nog ein kier. Hielemaol niks. Hielemaol niks. Jao, dat is hielemaol niks. En dat is hielemaol niks. Dus waat des te lang, dan waor Sjekske weer euver zien toere, es ze stelkes tege häöm zag. En dan gaon v'r weer. Allemaol same. Weer zinge, hè? Nog ins. Helder. v'r mit z'n alle eine groete polonaise nao boete en nao binne doon. Zit geer veer neet te väöl? Zit geer veer neet te väöl? Zit geer veer neet te väöl? 't Klink wie noe kut. Zit geer veerdig? Sjeng! Bewege! Veer zeen neet op de klein, mer oet dat is te ver. Veer gaon noe nog te ver, die numme op her. Oeh, nee, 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 die vergeet veer gaar neet mie. Kóm op, veer gaon de deur, veer kónne ze al. Hey, manneke! Bewege! Bewege! Jao, wat is dat machtig. En zeen die op de denke. Sjien! Sjien! Dus de wind die is weer dao. En boe is dat feeske? Boe is dat feeske? Veer gaon nao boete! Veer gaon nao boete! Bewege! Tijd weer gewaardeerd weurt. Ich hou van uch. Jullie, gaas. Gaas. Zit geer veerdig? Es d'n aovend vilt. Kiek, dat is wat we bedoele. Bön ich zoe? Zie kènt mich veural van 't internet. Ich maak filmkes euver Paans-Ponies. Veer gaon dat spelleke ins te middes op gaank trèkke. Doot mich mer nao. Pak 'r bok vas in ein hand. Stik 'm hoog in de loch. Gaot op ein rij staon. Lèk d'n andere erm euver de sjuller van dien eigen zoon. En dan durve veer allemaol die Paans-Pony veurop. Zèt uch veerdig. En gaon veer. Harre! Harre! Alles geve, hè? Harre! Harre! Allemaol, hè, gaon veer. Ein, twee, drie. Schitterend. Harre! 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 Ich huur nog neet. Is allemaol nog wakker, hè? Dao is de sterk op. Lannake, weit geer wat hie veur 'ne Paans-Pony? Ich kan uch dat oetlègke. 'Ne Paans-Pony kóns se kriege veur väöl te väöl bokke te drinke. En aaf dao